Ka haere matu ki te marae murihiku, ko tēnei kraua I noho ki te puke, kai reira te marae, ka titiro ki te tuawhenua, ka hoki wana mahara ki tōna ake marae, kei te muka, te umukaha. Nā reira I whakaingoa tia ia ko Arowhenua, tērā whenua. Nā tērā ka karangatia tēnei kura ko Arowhenua. Te kura kaupapa Māori o Arowhenua. Ko te aronga, ko te aro ki te pāngarau, me te reo Matatini, me te mahi hangarau, matihiko. Nā runga I tēnā I whakaro hia, he kura te kāinga, he kāinga te kura. Hea te tikango tēnā, ko te mahi ako I te kura, ka haere ki te kāinga, ka ako te kāinga I tērā akoranga, ka hoki mai ki te kura, ko tērā areare. Ko tērā te au o te moana mai te kura ki te kāinga, mai te kāinga ki te kura, nā iti mata te kaupapa. Ko ngā mahi o te kaupapa o te kura te kāinga, tuatahi ka whakakotahi ai ngā whānau ki ngā pauako ki ngā tamariki, ki te ako I ngā kaupapa o te kura, nā reira I tēnei tau ko aro nui tātou ki te reo rotarota, ki te reo awaha. Mā te reo awaha ka puta ngā rauemi o te atarangi, o te papa whakakōrero o Takiākina. Koe nei rauemi toru whakahaeretia ana te āhuatanga o te whakaako reo I konei. He whānui ngā tīpakohanga mo te whānau me ngā tamariki. So ko te mahi I te tau o ngā tamariki, ka kounga, ka reto ki te kounga o te mahi, hangarau. I mahi mātou I ngā mahi hangarau matihiko, ko ngā karetao, ko ngā robots, ko te tuhi waihere, coding, ko ngā painga o te tuhi waihere, ko ngā mea whakahaere, ko ngā karetao, ko ngā poro, ka te haere whakamua, whakate Māui, whakate matau, ki muri. Ko te atarangi, ko ngā mahi o te rākau, whakatinana ana I ngā kōrero mā te hanga I ngā rākau. Ko tōku mahi kiko nei ki te ako I te reo mā ngā rākau. He māma noiho, he ngāwari noiho ki te o ngā tauira ka kite I ngā tai me te kōrero hei hanga I tō tātou reo. No reira, koe te take o te ātarangi. Kei te haere, te hipi, ki te whare. Nā, ka hoatu te tei kararehe ki ngā tauira, mahau kōrero me te mahi whakahaere. Ko te papa whakakōrero aro ana ki ngā kupu mahi, ngā kupu tūpau, ngā kupu āhua, hei whakapaia ki ngā rerenga kōrero. Ko te Takiākina no, he tāpiritanga ki te reo, mā ngā whakamahinga o ngā kāri, ko ngā kupu mahi, ko ngā rerenga kōrero, he whakatika I ngā hapa. Ko te he kura te kāinga, ka mauria mai ngā mea mai te kura, ka ako ki te kāinga. I think it's a challenge for every family, the time. So to devote time outside of school, so that's a bit of a challenge to fit it in with. But once it becomes part of your whānau routine, I think it's something that we are happy to go to. I don't dread coming here like I dread other hui and things that I do. I whakaro mātou me whakarite kai, kia waiho te whānau, kia wātea I te mahi tunu kai, me tai mai te katoa o te whānau ki te kai kotahi. Nā, he rawe tēnā. I tino tere te kiti I te whanaungatanga I Wainganui tēnā mahi. Ia wiki, I tai mai te toko maha. Taino ki tēnei wā, āhua rereke ko te mate uruta te take, nui. Te toko maha I Brehita, engari nā te mate uruta, te toko iti ka tai mai I Arua wiki. I whai whakaro mātou ki te hono a Ipurangi, ka whakamahi mātou I a kukara
karahui. I tīmata, e tira pia e whāngā wā I hono mātou ki te ipurangi. Ahakoa kia hau nei toko maha I hono, he āhuatanga ririke, engari I kitea hau I ngā hua. Kua kitea ngā tamariki e whanake haere ana I roto I te kaupapa. Me o rātou whānau hoki, ko tira tētahi o ngā tino painga ka kite ngā mātua e kaha ana te ako I te reo Māori. Kia tai rātou te ako I te reo mua rātou tamariki. Kia hoki atu rātou ki te kāinga e tai ana te haere tonu I taua reo. Kua akona e rātou tamariki ki te kura. He tino pai te whanaungatanga. I think that's the biggest thing. It's really cool to be part of a wānanga learning environment. So, you know, kei konei nā tamariki, nā kaumātua, kai ako. So, and that it's all reciprocal and we work together and mahi tahi, kai tahi. He tino miharo tērā kaupapa kia hau nei. Whakapiki taku reo, na whakawhanaungatanga. I haere a hau te kore ki te kāinga I te tāho taku mokopuna, kei te awhi ia ki te whakapiki taku reo. He nui ngā hua, he nui ngā akoranga. He tīmatanga hoki, ki te piri ki te kura, koera te hua tino hirahira ki a rātou. Kua mimiti te whakamā. Kua tai mai, I tai mai ki ngā hui whānau, ki ngā whakaritinga konowhiti, kapahaka, nā te whanaungatanga I Wainganui I ngā pauako, ngā tamariki iti atu whānau, e kore rātou e whakamā ki te kuhu mai ki ngā kaupapa katoa o te kura. Koera te huarahi tino, whai kaha mātou, kia piri te whānau, kia whakapoapoa te whānau ki te kura. Ka mutu. Mai kore te whānau, wow. Ai kore mātou.